tere tulemast, kallid televaatajad, aitäh, et klikkisite minu videole. Tänases videos ma üritan teha sellist complimenting ja personal attention mingid värgendust, sest need on need videod, mida ma armastan. Nii et jah, täna meil on osa selline stuudias selline valgusetu setup. Okei, seal taga mingi päike paistab, aga nagu muidu on suht selline tume, et tekitada sellise relaxing tunde. Igatahes ja aja head uut aastat ka obviously minu poolt ja häid jõule. See aasta on olnud selline huvitav. Mõne jaoks võib-olla heas mõttes, mõne jaoks halvas honestly. Kui ma ainult endast lähtun, siis... Siis nagu honestly see ei ole isegi nii halb olnud. Nagu mul on tegelikult päris fun on, you know. Ma ei tea, ma teen su ripsmeid lihtsalt. Aga jah, ma loodan, et kõigi läheb nagu hästi, nagu globaalselt oleme palju kannatada saanud, you know. Aga it's okay, me elame selle üle, love. Just breathe, nagu lihtsalt joovet ja kõik saab korda. Igatas, jah. Su silmad on nagu mega pretty girl. Ma ei tea, siis... Kurat, peab märisin oma sõrme ära, vaid. I'll be back. Okei, ma olen nüüd tagasi. Pidin oma käsi pesema. Anyways. Sa oled üli. Hot. Ja mega ilus. Ilus. Sul on üli ilusad silmad. Nagu, oh my god. Nagu tee. Ei, need ei ole basic. Need on just mega special. Not like other girls, aga nagu heas mõttes, you know. Sa oled mega kena. Sa oled nii ilus. Sa oled nagu nii ilus. Sa oled nagu hästi ilusad cheekbonesid. Nagu uff, nagu nii. Nad kattivad lihtsalt nagu ouch, nagu damn bruh. Sa pörnid lihtsalt. Sa oled mega kena. Sul on super kenad juuksed. Nagu nad sellised paksud ja thickid ja mõnusad. Just sellised juuksed, mida nagu kõik tahavad. Sa oled nagu nii fucking hot lihtsalt. Nagu sa lihtsalt pead ennast armastama. Sa oled nii fucking hot. Ma ei tea, mis komplimente mul veel on. Sa oled üli tark. Isegi kui sa nagu kooli asjades ei ole kõige parem, siis nagu it's fine. Sul on elu tarkust ja junuvad nagu vahepeal see loebki rohkem lihtsalt. Sa oled üli geenius, lihtsalt sa sinna geenius. Ja sa oled üli talentikas. Kas üldse on sõna või ma ei tea? Talentikas. Ma lihtsalt imetlen ennast vahepeal by the way. You know what, seda sina peaksid ka tegema. Sa oled nii... Gorgeous lihtsalt. Gorgeous. See on nii imekena. Honesti. Ja nagu jovet lihtsalt. Jovet. Ja honesti, kui sa käid poes, siis fucking kanna maski, sest honesti ma käisin täna Maximas. Ja nagu nii paljud inimestel pole maski peas. Ja et nagu kanna maski. Loodan, et sa jääd nüüd väga uniseks. Ja mingi jääd magama, et sa magad üli hästi. Ja et sa ärkad homme ülesse. Ja kui sul on Zoomiga kool, siis saab nagu põned tähele tunnis. Põned tähele. Aga junuvad kõige tähtsam on, et sa tunneksid ennast hästi. Nii et kui sa taha minna homme kooli, siis ära mine! Aga nagu hoolid sa enda vaimse tervise ja oma füüsilise tervise eest ka eriti praegusel ajal, you know. Sest ma armastan sind. Armastan. Ma armastan sind. Sest sa oled lihtsalt üks imeline. Persoon. Sa oled nii kena lihtsalt. Nagu inside and out lihtsalt. Sa oled üli nice.
lähen nüüd. Nii et hoolitse enda eest, armasta ennast, sest ma armastan sind.